Tric Toc gan Gwen Angharad, Meinir Lynch a Mary Vaughan Jones. Cedwir pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am eu cyd-weithrediad. Thank you to Gwasg Gomer for their cooperation. Roedd hi'n wyth o'r gloch y bore, amser brecwast. Roedd Jac Do wrth ei fodd pan oedd hi'n amser bwyd. A dweud y gwir, roedd Jac Do yn dipyn o folgi. Llemp! Llwciodd yr uwd gan ei dasgu dros bob man. Crunch! Cnodd ddarn o dost yn swnllyd. Ac yna, cymerodd ddarn arall. Crawc! Roedd Jac Do ar ben ei ddigon. Ar ôl brecwast, aeth Jac Do allan i chwarae pêl. Ond doedd e ddim yn cael llawer o hwyl ar y gêm. Er bod y bêl yn mynd boing boing, roedd ei fol yn mynd blo. Roedd arno eisiau bwyd eto, a dyna pryd y cafodd Jac Do syniad. Roedd Sali Mali'n wrthi'n mopio llawr y gegin, felly welodd hi mo Jac Do yn hedfan heibio. Yn ddistaw bach, aeth yr aderyn direidus at y cloc ar y wal a throi'r bys mawr rownd a rownd nes ei bod hi'n hanner dydd. Bobol bach, meddai Sali Mali pan welodd hi faint o'r gloch oedd hi. Deuddeg o'r gloch, amser cino'n barod! Alla i ddim credu bod y bore wedi diflannu mor sydyn. Ond aeth ati i osod y bwrdd. Roedd tric Jac Do wedi gweithio. Crewc, meddai'n hapus a'i big yn llawn o fwyd. Dyna od, meddai Sali Mali. Does fawr o chwant cinio arna i heddiw. Ond daliodd Jac Do i fwyta a bwyta nes bod y bwyd i gyd wedi diflannu. Ond wyddoch chi beth? Doedd y bolgi barus dal ddim yn llawn. Felly penderfynodd Jac Do chwarae'r un tric unwaith eto. Tra oedd Sali Mali'n golchi'r llestri, hedfanodd Jac Do heibio iddi, draw at y cloc, a throi'r bys mawr rownd a rownd. Brynsiach, meddai Sali Mali, tri o'r gloch, amser te yn barod. Crawc, meddai Jac Do, a oedd yn eistedd wrth y bwrdd yn disgwyl bwyd. Hmm, meddai Sali Mali'n ddistaw. Roedd hi'n dechrau amau bod rhywbeth o'i le. Jac Do! galwodd. Dwi'n picio i'r siop. Dau funud fydda i. Bydd dyn aderyn da. Crawc, meddai Jac Do, gan feddwl, tybed beth oedd Sali Mali am ei brynu i de? Ac i ffwrdd â Sali Mali. Toc, daeth Sali Mali adref. Jac Do! galwodd. Tyrd i weld be ges i yn y siop. Crawc? holodd Jac Do, gan ddisgwyl gweld teisen yn y fasged. Ond nid teisen oedd gan Sali Mali. Cloc oedd ganddi. Cloc newydd sbon. Crowc? meddai Jac Do yn syn. Roedd rhywbeth yn bod ar yr hen gloc 'na, meddai Sali Mali. Felly roedd hi'n amser i ni gael un newydd, ha ha. Tynnodd Sali Mali'r hen gloc i lawr oddi ar y wal a gosod yr un newydd yn ei le. Ond bwyd, nid cloc oedd Jac Do ei eisiau. Felly pan drodd Sali Mali ei chefn, dyma fo'n chwarae yr un tric eto fyth. Hedfanodd Jac Do draw at y cloc newydd a throi'r bys mawr rownd a rownd nes cyrraedd tri o'r gloch. Amser te. Crewc! chwarddodd yr hen aderyn direidus. Ond yn sydyn, sbonciodd rhywbeth allan o'r cloc yn syth i wyneb Jac Do. Crawc! sgrechiodd, gan syrthio i'r llawr mewn braw. Cwcw! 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 meddai'r cloc. Cloc cwcw oedd y cloc newydd. Jac, do, druan, meddai Sali Mali gan ei godi i'w breichiau. Ro'n i'n amau dy fod ti'n chwarae tric arna i. Crowc, meddai Jac Do yn swil. Ond dyna ti wedi dysgu dy wers, wnei di ddim busnesan efo'r cloc eto, na wnei? O, crawc, atebodd Jac Do yn bendant. Felly, meddai Sali Mali, rhaid i ni ofalu na fyddi di'n llwglyd eto. Beth am fynd allan i'r ardd i gasglu ffrwythau? Crawc, cytunodd Jac Do. Estynnodd Sali Mali ei basged, a threuliodd y ddau brynhawn hapus gyda'i gilydd yn casglu afalau, mwyar duon ac eirin. Yn ei wely y noson honno, roedd Jac Do'n meddwl am yr holl ffrwythau hyfryd a fwytodd yn ystod y dydd. Nos da, y bolgi bach, meddai Sali Mali. Cyrawc, meddai Jac Do'n fodlon. Yna dechreuodd feddwl am yr holl ffrwythau y byddai'n eu bwyta y diwrnod wedyn hefyd.